Today we are in sabri waterfalls कोहाला और ये मरी से तकरीबन 2 घंटे का सफ़र है and it's the most beautiful place you can say. We are enjoying it very much और weather जो है is also amazing and you can see the water. It's so cold. It's beautiful. So beautiful. The scenery and the mountains. Everything is so beautiful. लोग यहाँ पर बहुत दूर दूर से आते हैं. अभी आपको रश कम नज़र आ रहा होगा क्योंकि आज ईद का जो है वो पहला दिन है, इसलिए आज आप you can see the restaurants are all closed. हम यहाँ पर बारबेक्यू का सीन कर रहे हैं. You can see